Maleifua mai Samoa, maleifua ngalelei au Setalia, taya o manuia New Zealand male man o tele o Amerika, awa uli mata ngofie le man o tele o Amerika manisita fole lalonangi, o mafuta mai ai le mamalu o Samoa, taya o manino le taya o tatoa le taya o mata ngofie o le aso lulu, aso se fulu male lima o nove malua felua tolu, ua fa o popo ele atua ele faitaua o fa i o aso, o le mamalu o le atunu i le susu ngai au au na tatofia le atua, mana yo lato falitua iso se fata, e mei se fo i o tupu mai e o Samoa le au sina si o tato watunu, se i o lava i alo mawhanau, vi ia mawhaftaia le alofa, fai pea o le atua, i lana pule wha soifua, e ala le wha o popo ina pea, o soifua tului, i le mamalu o so tato watunu, e mei se, le malosi ya wawa i mai le aso ma le aso ua mawhai o na whaatino ai tiu te mawhaiva e whea ngai e le malo le atunu i le aso ma le aso e le nganga whaaloalo e whaafeiloa i atua i sunga i au na tofia le atua i so se whatatapu ai la ua fionga pate le Marcus Hazelman le taitai o le matanga luenga Katoliko Samoa i Parramatta. Susunga le whaafeanga inga le Mount Samoa vi inga o le atua lau susunga Reverend Esau a Sora Viena le anama le whaletua ia upulasi good morning. Susunga le toe ino le taitai o le Kalesia Metotisi Samoa so whaatas Reverend Sione Tauleota. Pasta visita felava ia mosa ma le whaletua ia vai tamasoali i. Pasta soninga solofa ma le whaletua ia whaamae. Susunga le toe ino le Kalesia la mosato i fuata ina. Reverend Tele Tausanga marifalitua ia matau aina sunga le toe ina pasta matai amika matai marifalitua ia Victoria pasta faatili matulino sia mo marifalitua pasta ia feta sekali marifalitua ia Susana senior pasta tauloli marifalitua ia Arieta Reverend Awatama Tofaiono marifalitua ia Katenari pasta sanga le tuila epa marifalitua ia Fai Upu le tina malolo manu malo ya Julia Moli pasta ainu muli anga avi isama inaya good morning malo le soifua manuia ya tosunga me se fo ile pa ia ainga matama le usonga pule mtumua i tu au mana taua ainga ile tai male va au fonoti sua male vai fanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua male launiu na sailua le afio fa tu to fale ula la na mtasi maupu ya te ole motsa talo falava nganga faaloalo e faafeiloa ai foʻi le maleifua mai o le ao mamalu o so tatou malo i lana afioga i le tuia ana tui ma le alii fano valetoa so alauvi le lua ma lou masiofo le afioga le taʻitaʻi sili le taʻitaʻi o le vaega faaupufai e puipuia ia taua tagata Samoa lau susuga tuila epa au e lua fatialofa lupe soliʻaina i oti ai ono Dr. Sailele malia le ngaoi ma le faletua ai mai se o tupu mai e o le tautu o le vaenga whaafai e puipuia ia taua tangata Samoa le mawalunga fo'i o le HRPP supporters whaatai lango malo si Porkalame e Mount Samoa o vi inga o le atua fionga profesa Dr. Afualo luanga lau whaamoe tau lua manu but salele ma le faletua ai mai se o tupu mai e o le vaenga whaafai a le tautua Samoa. Le whasalauta le ainga sa tun mafono, le afionga i sao ia le ota suatele tufele, po le afionga fo ia fui maono manuseni tufele ma le faletua i a sua Vivian Biffen tufele good morning. Le tato sponsor malosi mai Hawaii le afionga ia lilo fotu wa manu, ma le faletua ia baby threaten ma le nofo a halo, ia malo lava awa uli mata ngofia i Hawaii ia whaatai lango malo si tatou Porkalame nei. O le Porkalame o oe malou soifua malolo ina i la wafionga le li fo mai. Le whetalainga ia dokta le ausa to le afua take naseri. Mei se fo i le faletua ma le ainga li i good morning. Le maleifua mai o le au sina si o tatou watunuu. Ia malo lava le onosa i le tinga o le soifua matua. Fea ngai pia ma o tau i lea taiao ma lea taiao. A o lea fo i aso ma le aso. Ai amu ia fo i o tau whaatai lea tua. I le wha upopo ina pea o tau sanga o lo tau soifua. Wha leva pea tātou te mafutai. Ia me se fo i mafutatu i nei a inga.
whanau ia maise o afio anga ma e kalesia. Good morning tuila e pawhai ai ma le whaletua ia maunga mū le talenga ia se umanu matamu a whaalia ma le tausi ia Sinta alofi po le patu uma Vienna vui Nicola Wofo ma le whaletua ia Molly. Good morning Molly na nai whaumui nao le ana tup fia ma le whaletua ia Moananu. Miti Edwards, good morning Miti. Ailini tipa ro peti talo fatelesia se kolasi tikatoo malo lava le tatalo malo foi le onasai au le matapula se malo fereti funga aso vale fa alama au tio inu ese Paula Pant Selina Aling na Hion Elisabetta Maslin. Good morning Maria Akiau Sinalei Burton le tina matua ia tuala Maria Blakelock le tina matua ia Pepe si tia epa ngalua fisau foi e se tata mala ia mese le tapua inga tina ia malu loto matangi whawhetai te le lava ia te o tau tina maatitua i le tau sao taua o le tatalo manatua mai tatou po kalame ia mese le tau tapua inga mamalu vi ia le alii ona o tau maasili i fiti i fulisia inu e tele ili whaaso tau ma le whaletua ia matau. Good morning matau nga fopula salua tele moos ma le tausi ia Susana fionga ia le malu ma le whaletua ia whafangu le alamisa tapua i le whau ma pepa talo fa pepa susunga ia to alima pope ma le nofua alo. Good morning to alima sunga ia Felice tautolo ma le whaletua fa manuia le atua i pisinisi lau fili a rona whaingafa papa ma le whaletua pea fo i papa oli i Paulo Ioane ma le tausi a kenese talenga ia moi malo Tanielu Tito malua timu. Good morning whalitango ai Farani Swan ma whiao taito ta no whiao pupui fatu e lia tau ili Filipina ma le whalitua ia Filipina. Good morning le musu ngā uta Brown ma le tausi ia Tina le afionga ia Lolo Mataua ma pauli urui ma le whalitua ia ngafo se fulu pali tele buangu tutia puna olo tango ma le whalitua whaanaea upo le vavawai i ma whaamalu. Good morning whaamalu mati malanga o ma le tamamatua ia se iuli ali ilango lango ta lofa fatia lofa pauvi ma se iuli fale ula fatia lofa sai pele kome ma ano fale pea fo ila fionga ia tuala tau uma le lua a le sio muli pola. Good morning sidi ala e o kene ma le fale tua ia le Lovi Burtis ma tau tia sa ngala a pelu se asom Celestina tu au pepe yo se fasete ma makoleti. Good morning sione haitang ma Eloisa Samoa ta lofa Eloisa tawe tia ta fuasua ma Roini taitere lava Roini tusi mai RJS TVU Party Ross tu ile tufunga Vaitovi Filemoni ma le whaletua. Good morning Vaitovi Solomona Vita Smith tau whaiula me kingi le au pepe mai se le pe talainga ia tupa i le vaidiringi mau Moananu ma le tausi ia Marina. Good morning tangaloa ta se samatai ia ma le whaletua whanana i pupu pani pasa whaapoi ma le whaletua tau finga fui maono ma le whaletua ia Diane le mai se fo i le whetalainga ia tupa i whaasalafa tapua i kuka le tausi ma le aingali i mafuta mai Samoa mai se maftanga naitina ya tiosa whaatonu ni umata mau salafa atalina patiole stawa heni au tanga abaya to a matayo ono sa itu whanatu eti maulalo Braces Langi Ayang Critel Matangi Jacinta Vitaliano mai se fo ito tusi mati whamanuia telele atua mo o tauti na naiti matina feololo manuia le ne yaso i tiute mga luenga mahalo fo ile mafuta mai sunga ya peni maya neta motunu Petronia Salele veni kuva ma Anita Siliva le wi ima peta salue. Good morning fina o morning fionga ya mulipola mose ma Maria Ulai. Good morning fono imoana langa aya pele sauma ma lo lava le soifua manuia sunga ya kolisi le ota ma le faletua to suru nga tau mati elive ma fa au. Good morning la wa fionga ma le faletua Lucy Pautalo se walunga mamaliu mai tawa fesili amitua na imalisi. Good morning na mula ulu e Sarah Liu Fau mati umanu malaya peritiso moe mau me se fo ile sunga ya fale ali o tu mua vili anau talenga ya le vave Monica Pala Smith waina afu vai fa bavau afa Malau Brown
le susunga ia vaya ma Janet Lang sui good morning whana ea tia savalinga ma le whaletua a matawhawhai a Vito Iosefo ma le whaletua moto sa ngale toi tu ma Anastasia good morning e me se fo ia tupu ola anau ma Perenise ma alore so ifua manuia ta lofa fanua fau maulano maturo maulano manuali ia sofa tau wa rivo pitone ta lofa po ha mailo so ifua matua tau vau Esekia la ulu na ile vau tele wepi ma le tausi ia sita me se fo i tau vau mokisiota good morning le fionga ia tui fasina breaking tau vau hido good morning pi wiva fa inga fa miskei eneliko ma ana vau sa lofi posi a moa pe lua ma rosita ta lofa rosita matafeo Ramota Hilton laina le ata tipi malia nive eti uli tavai ma le ainga me se fo i fau muina po wesi tangi lima ma le falitua ia tania le fetalenga ia unungia vai luanga se upule good morning ia me se fo i talenga ia niu ma le kau me valo ia pasui muri vai ma le tausi sunga ia va lai Felice Ioane ma le ainga ali i faaftai mafuta mai Honolulu tai fo i lango mai ma i le tatou talafou le ekalesia Ruti Hill Katoliko Samoa Ruti Hill fetalenga le fale fitu lio voli tufunga ma le tausi ia natia good morning liu ngatale tau fale tau langi Robert Stewart tole afoa ma le tausi ia lo minga fetalenga ia ono fia na uma manai ma le fionga ia Sula Daisy ma le nofo alo good morning manuianga luenga o le nei aso ia me se tapua inga le sao ia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki ma le faletua ia peka paka tonga tuki le mafuta mai fo i o fetalenga ia sa mau le atinga ngai ono soli tamali i timani sa mau le tausi ma le ainga ali ia vi ia le atua i le nei fo i tae au matango fie ia me se le matou autustusi nungo apio folinga ia eni moana afoa leo mafuta mai fa aftai fa pe fo i pale mia ia vi ia le atua timo ia ma lo lava le soifua manuia ia te o tausi bispe ia foa i tautolo ma senga fasi tuunga solo sului fa aftai le mafuta mai talenga ia tupai fa salafa tapua i kukavi ia le atua fa aftai fa feilo ai mai tatou por kalame fiti sai foloi se iuli ia vi ia le atua me se foi la fionga ia tui fa sina Birkin tau bao hido le foi e mafuta mai Lori Perry Ariel vi ia le ali Venice Arieta ta mapua fa pe foi Doreen Misa fa taitele le mafuta mai ile mamado so tatou watunu angape sia amosa fa tai pe foi ia sui mai vui ese ia fa malulu atu ape ali saole fa ala wino to suafa me se lava ni nai stato sui fo fa tai e pa va ai moli ia fa tai tele lava me se fo ile fionga il faltua ia maunga mu le mafuta mai fa tai fo i mol fa feilo ai fa alo anu mai tato pokalame fa manuia le atua ia te oil faltua vi la wano tu pa itaala fa tai fa feilo ai mai me se fo ile le tausi ia feao feao taito swan fa tai royasu vi ia le ali me se le faletua ia laine le atatipi fa tai tele mo fa feilo ai fa loano mai me se fo io tapua inga e se tatamala ia vi ia le atua ia te ortina matua tam fai lava tusi mai fa tai tele and my best Josa le au fa tai ni mafuta mai i le tatou por kalamenei le tuia siva malie ti tui le tufunga fa tai lilo mavaenga liu mavaenga fa tai tele lava le mafuta mai ile nei tai au fa manuia fo ile atua me se le fionga le faltua ia neta au mo su ale fo mafuta mai fa manuia le atua ia te oto uma lava ia le foi utele ai o se ha foi
o Tommy Walker le ai moli mai ona whaamanuianga mo oe tole a foa whaapea fo i tasha ia whaafitai Tommy ia manuia fo i lo waso ia malulu fo i o manaonga ia maumoonga ia o tātou e umalava i le parapala e batu o tātou wanganga i le atua whaafitai i le atua pe a umi pe le soifua to a mātaio whaafitai ia te ohi le uso Dan Tito oisole ia ia le atua Dan whaafitai le tusi mai manuia le atua i lo waso pe ato whaoa whaafitai whaapea fo i a Mike ia le tusi mai Mike Timaloa whaafitai mafuta mai ma le mata puiti ia Heni Welese ia Heni a e haru le pinko ia maua le checkpot whaamanuia le atua ia te oe le uso o le fionga le faltua whaapea fo ia le whetalainga ia ngafo pula salua Telemors whaafitai mo whaamanuianga e me se fo i whaafeiloa i mai ti osa whaatonu ni umata ia whaafitai tele lava ia te oe le tina whiololo la iei oe e le la ikiki e le makua whiololo ia e me se fo ia moli la wano le fo i mafuta ma whaafeiloa i mai ia le ali tātou au whaafeiloa i mai nai me e pewa kimu e whafu i lunga o apio fōlinga nei tai hao ia whaafitai tele lava ia te o tau ai ole a tātou woi se vi inga o le atua tātou te whelsipi whaatasi ai ia a o whaataharia fo ili tātou fsota inga ma le fionga tai sili le nei fo ia so Mike
Loas fulumane 5 minute ua te ai nei leitu lai fitu I sini au se talia vi inga o le atua saunia il tatou insinia ia wafo I tatou amataina o tatou pokalame le nei aso ma le nei tae ao matango fie a o le I tatou se atu ngai tatou polkara au fatalia pea le tatou sota inga ma le afionga le tai sili ia ele tu le ava noa matango fie e mole atua ia lo faanga e ala I inga o le atua mo I latou umalava o e o loo mafatia pea ngase o le tino I tamā tina o uso matua ngane o mei se ia o lava I nai whanau witi ia whamanuia le atua whea lava se maota ngase o loo e mafatia ai ma whaata o tolia ai le whalaefu ma le apulpulusia o tūwhanga I tō ia mei se foi o maota malawa ia whaamanuia le atua mai se I lātou o loo tausia le soifua matua I te tonu maota o tangata mātutua ia whaamanuia le atua mo o tau uma ia lango maluina foi o tau ta o tonga ti ngā ia awanga le leo le atua a vea tonga fitinga ali I matamaita I fo mai a wala mai e whaamanuia ngā le atua man whaamalolonga I male I o tau tino mafatia ia e mei se foi lale so I fua matua o le mamalu so tātou atu nui le ao sina tani tonu e ti ngā o le so I fua matua ia whaamanuia pea le atua ia te o tau matua maua le fia ia na soasoani fo I lea I le ti ngā o le so I fua matua o lo o tau whea ngai ai pia o le pese lea e whaamanuia atua I tātou po kalame mo o tau uma mai se fo I le tama ia pitone ma futa mai I New Zealand I Wellington I Lower Hutt whamanuia le atua ia te o tama matua pitone ia kalosia ia e o I le se lau tau sanga
Toi luas funu male vanu minuti o Natale o le tulai valu isini au se talia le si fofonga matanga o fie o le tamaitai o Guadalupe a patolo pe o no tau fonga mai ai moli e tuai alo faanga mo la tau uma o e o lo mafatie ngase o le tino ai me se foi le soifua matua o le mamalu o so tatou atu no ia mai maue le olanga pe ana faapea e alu tau atu le soifua matua ua o atu o lo soifua i fitu fulu tausanga ia toi faapea mai loa leo le o le finagalo o le atua ia o le ai lava masese maliu ai toi amata mai o tou soifuaga aua la le o i lalo le pepe ai koe o sao ai koe amaka mai se fulu tasa a koe kuri foi leo le sifiku se fulu ia e pangalea ia e pule lava le atua ia na ia foafoaga ae le agaga faanoalo e faafeiloa i lau afioga i le tapaau faasina to le afoa fioga le tuia ana ave au malaga tama faasausau a le itou malo o le na tuuina atu ia o le tonu mai pea ia o le faaululuga o le aiga malosi se vane foʻi lau fetalaiga laulu o le taulauniu malo le soifua to le afoa malo foi soifua ma le lagi mane nei tamatagofia ai nuu ia lea ua uma na e faatalofa o te faatalofa atu foʻi le fiolagaga paia le tatou mafutaga lenei taeao le alofa ma le agalelei o lana afio faapena lava na maualuga i pea matu maualuga i pea le tatou mafutaga i lea taeao ma lea taeao ono susulu mai lona alofa ma lo galelei e ala le malamalama o mea uma tatou te talatalanoa ai faapena foi ona tatou saʻili ai o lea ona o faaloga tutofasega ai nuu faapea e fina le aono le fitusefulu mai mau pea ia o tausaga le matou fasega ia mamaho ma outou na mafaufauga e lē o se lea ia o le fautuaga o uaua ia mafaufauga e lē faapea atu faamatala mai tou mafaufauga ia mamaho ma outou o tulaga ia mamana le tatou tamasilo le lagi ia e lē mafai ona tatou faatustusa ai na tatou mafaufauga me la lea ia mamao ma outou ia natu faapena le agaga fiafia ai nulinei taeao ia faaua mai tou propolale mena tafia seʻi faasau seʻi taulau atu le komeiga ia lelei saumai leʻi saunoa oi to le afua seʻi tau lei o le tulaga fina le tatou faatalitali le fioga tetesili a faapea toe le minute na o valaau lei ai ua le mana latu foi tatou atalii oe petesa e faatalitali le toeina le agaga fiafia foi ma le gaga faafetai inu le foi ua tatou ua uma lenei vaitemi o le lakalaka foʻi le kirismasi tatou tapena foʻi auā foʻi le toe faamanatuina le fio mai o le pepefou ia po le tatou alii faola iesu keriso e le tagata na taliloa po se tamā po se tinā po se imeli mai iā tauana pou ia lea lana tautilitilo atu lana imeli e fia faitauina lana imeli ia ae pei na imeli mai fina le e le maua atu le taimi nei fio titilo lau nunga le mesa ua ai te lo mo atu ai ia te lo pia sia faapena foʻi la ia Doreen Misa ia faamalūlū atu o te lē o malamalama i lau faafesili e lē mafai ona o faaleoina lau faafesili leaga o te lē malamalama faamomole pea mafai toe tusi mai lau fesili faamolemole ia faua pela le faamatalaga inu pena o te loa o se tagata matua ia langa le oli moli meli a moli meli te to fai loa o te le foi la fa fonga mai o le meli na mai fa me to le fo fa mal moli lava e mena mia lava le ta to wanga i duma e mena mia fo ile le mo le file mu i tu e lua uma i tu e lua a mo le file mu le atu nu ia mana ia la le fina le fautuanga ia me foi dai ia tia fa pe ia e final me se foi la ia lo fionga te mai tai mota telefone te mi te fa fo ia toi foi fa mtalanga tanga to fa me lungo pe no pai langi lungo to sena ia sa wele lalo o me o manana saulau email ia me ave vet fa longo to se fa ia to fa mtalanga o le va me o to final langa ta wa ia tia o le fautuanga na le sauna ia tia ia o le langanga moni ia fautuanga ia tia ia molfi le mu
O le ala te fesili la ma fo fa fina le fa pe. La file mu le tana no mai tamale politina. O le me mua ia mala malama ia le tau fa fonga uma le tunu. O le tata poka lame. A e whanongo mai o le lau atu ein ulo suafa le whaatalo fa. O longo vinga o oe o le pada le poka lame. O taufu lai e to te whautua ina mai fo ia e finali a tole fo. Pole mele whautua milta male. A whaila e no i suafa le tamale martina i lalo le tata poka lame. E ia le taltonunga e lea ia la puata mwhainga. E o te manatu ata ita ia. Lango le poka lame o muna seki le lei mo tangata mātutua. O tangata mātutua uma e lau ein ula to sua whaitaia uma mutaia uma whaatalofa tu ia lato. O lato na le mauti noa le pokalame nei. O loo whaafonga mai le pokalame nei. O le pokalame whai nei. E le songa whapea e whai e le mulmamanga o tato umalawa. E le se pokalame ingan po pokalame le iei nei. E tu sao loto i tato le ai. O le pokalame lea. Na whapitoa mo tangata mātutua. Ia na mai lea mo toa te lo tangata i langolango inga le HRPP. Lato te mai o pongi nei pokalame tari tonu lato. Mai tari tonu fo il moto sa movi inga le tua. O le vang whai le HRPP o lo iai e la mi o tonu le tua te mini tonu le tatua tunu. O le pokalame fo nei e mo whainu whautua ina i taitai. Fina le pokalame nei. E tuto tasa pokalame nei e whamatala pokalame nei ia mea e tari tonu lato e mauarivi inga le tua. A vapeo te loa e le mose vi ingo le tua i le fasa. O te le te tu ua le fasa i te tono le pokalame nei. I le ise point te tu ua le fasa i kukongu. Langa o le pokalame nga seki mo tangata mātua. E whai fo le mātua malu whalanganga le tai au. E whai mo tangata mātua i a lau atu ein ula to swafa. A whai la oe o tangata mātua po oe e le o la vea melo swafa i. Ia tau lava na e mai moa mai whanonong. A pia le te le fia ai. Ia, la te lea lewa noa te ane, se pokalame te fia ai. Ai lea vea ma mea ai le fia. O e tinga aina tangata ia lau atu ainu ue. E whina le i taia uma, e lango le pokalame. Te me whai ni mea whina ni ne lato mea alofa le pokalame. E whai mea tangata ne, e whai mea e tamam tina, tu la toa mwhai whi awa le pokalame. Le lau atu ainu ula to swafa, i taia uma. Longo winga, le whawhelua i atu mauti noa, o la tau na lai whanongo longo le pokalame le, a o tau lai lea to te fia whautua le tātou pokalame. E o latu lau sua whai lalo le lisi le lau e enu. I malia lau whina ngalo. Lisi mea tan whaasa o tuwina ni e malamalama le. O upu ia e whaafo ia ne. O upu na le whai mai tangata mātua ia. Whaafo ia e ainu upo tangata na. Ioe, e whai le fia o tangata mātutua e o le pokalame. I lato upo e talafo mai. Le o toi whaafo ia tu ainu. A whai pe esi mea tu de. Le te le ia tu la whonoi. To te anga ia. O le whafo inga tu upo ia lafo me upo fuina lafo atu. I tu atu nunga e ni utonu. Wa laki ele o ta ua sao atu i le leanga upo ia te lafo mai. Nea fui lai whai e ni uli tu langa pe whautu ina me tangata le moto sa movi inga le tua. E toi whafo ia i lato upo e le tali e inga nunga le moto sa movi inga le tua. E le whapea mato whai atu fwoi to te mai to te whalongolongo mai. E lea, o lou ana loto whai talia. Me le whalongo mai loa e lo i eilo suafa. I lalo le lisi le lau atu inu. Ia au te popole fua o ia. Ai le fia whalong. O le file mbu le tala noa mai fwoi oto whapia mo le file mbu. A le file mbu le whamatala tātou ia maua tala sao. A le sao se mea. E le te tei tātou mo se file mbu. Lala tu langa le wene. Mai le temi na mtanga se i o mo le temi. Lala tu langa le ne. Ana le ai tangata mātutua ia i to tonu le pokalame ne. Ma whaifi au le tonu pokalame. Olo talo. I le tua ia mailo na me tonu. Le wa mafu waina file mu, la tu langa le wene. Le wa fofonga mai lava le laitu. Fina le fia mo le file mu, o le toi tala no ina mta apune, au ina mta apune. O lato, ana nofo nei la mato tangata matua nei o lani me tupu. Wa pe ia le mo itala tangata nei, me le ma lieta to ia fia fautua ma fina le. Ia, tilo sisi tu, e le whapia na fia sawa fautua, mai mana yo fautuanga. Ia ava pe te lua. Ia. Tusi me te tonu, to le fua mai nu, o au le te matamata le pokalame, o au lo te fisosoani le pokalame, me o mana, e ftu hatalia le oe, al te mine, po le ala vertu ngatangata e te iai, o tala to le fua, e fa pe na fa tato ngal venga. E le va pe no fono fa oso me lungu fia fautua mai, e le te taitalia ina to le fua,
se fautuanga se tangata ile o tonu le tatou pokalame ma le whaolava. Ia tali atina inu. Malo, sau noa la wafionga le tapau whaasina tole a fua. Ia o le whainga lava le o le tatou mata upu. E sa o ia le tala fo ile e koe unga e kako. Nea, te le whasa o le tala na o le tūlanga le nei. Mo le mea le matalia fo ia atu sisitu pe whamamlama sisitu. O ai nei loa o ia lena e whaafo ia tu upu iai. O ai whawhena i loa mai nu o ele lena e palau vale me e te sa koe whaukua milisi pito. Mena e tā ua i tele mele tato whe malamlama inga. Ia o le awhena o le wa atato wolunga whamasino mene ai nu. O toa tela o tangata i e whautua mai tua. O tangata na mai lau lawa vale mai. Ona e whaastanga tu lele toi laua toi o lato whaumanga na mai. Ai oro kusi mai kupu se angit. E kusi mena ia tole fua. Lalawa tati tole fua. Se longa wa pipi ilo sua fo lungar kusi le olaf. Toa whaatanga na e whautua mai lungar tu langa. Ile te minei le maale ale. Ia e le whapena whaingal talonga inu. Malo tole fua ai whawhelo ia tu nei taia o ia au tanga vai o pa ta lo fa au tanga vai tai lava ia o leva na to telefo il mato au tusi e talo sanga mai lava to e mai au tanga vai to e mai au tanga vai o le vai nga le nga ia au tanga vai le kusi mai le lo te mi le to va no po te to lo vai so va no ia pe to lo vai so ia to e mau fo il tato po kalame fo ile o te tana le to fa ta mali ia to e mala au to fo ile upa ia ai Malo mana ia fo ila u saunoanga a tole a fo ia o le whainga leo le tatou matau fai fo ila o le tau sila mai ma tau whaafofonga mai i upo te toi whaafo ia tua ai fai fo i o le sila ata mama tina matua o por karamene i upu le tau te tusi mai ia o le makua le anga upu makua ni ka ukia le anga upu a fai la fo i e whapena fo i le whaitau fo ia mātou fo ia a tangata matua i mele simea. E le kasi e le lua e le korungi upu. E le tele au tangata ia ke kangoa ia tu le mu. Ame ese le mu malpokalame matape ko meng. Ai le taimi wa makua le mawhai e aunga. Whai so o le mea lea. Ia o wha leo atua loa ia makoe wha fo ia ku i le nganga wha aloano ia ai. Pere te mana ola vai a short point lea ainu. O tusi le na mai o le whautuanga. Ia e le whaingo fia atu a pēr mis whautuanga. A lena no whai atu. A le pipi ilo ngoa tu tonu mlau suafa i tu tonu le disi le lau ainu u. Ma te le nua po ai oe. Wa le mei le yen mato masa salonga. O le tangata le ntoi whaafo i atu ainu u ia na whanu manga iai. O le tangata na to iu mai tua toi tusi mai. Se ngala i na ue tusi mai. Ia mai ilo ngoa tu tonu le tato disi le lau atu. A whai ele ilo ngoa tono le disi le lau atu. Au te popole whautua mai. Telefon. Ningi ia por kalame kasi ai. Nanga e tāua le ainu. E tāua ia le, e tāua ia te au ia whautuanga le ngā mai. Ia tātou mau le while mu. Le alawa o tali atu te while mu. O le while mu ia mau le mea mea tonu. Wai le whapea marina le whapea. O le a mai ane tangata ma whai mai whamatalanga se ma. O le ana ngā le ngoa tātou pokalame. Le ngā la ngā tātou pokalame. O le mo to sa mo o vi ingo le tua. Le tātou vai atu aver ki Apollo me umane. Le mele tātou te tau lavan tātou tali atu. Le ana fwoi nai tāua i le awhio meo tai o le atu nu upe o le whionga te sili ma takta fualo mana atu ma le hero e le pule. E o mai tonu whina le whamatala atu whamamlama le tunu. Aui manona tangata whapena whina le mei e tia. Au te le tali eina. Po oe se whai au. Po oe se tamā matua. Po oe se tina matua. A le pipi iro suafa te tonu le risi le latu einu. A wana mai malo temi te whautua mai tau le fua. Ma le whaalo lava. A whape foi oe le lenga momoli ato einu ia whaaro manga ate osa me toi tusi mai tua. Ia nawa tali atu. E whape nā whainga mea tatou wo le awala mana manama. E le whape o mātou tangata le atau ai mai mpala wawale mai iai. Ia mātou le whaafonga mātou ainga ma mātou sapora. Mena lea, tatou whaia menen whamai iai le. Pina le whasalau whina na Canada. Ai re fi ia roe vai se spokalame. Ia pultu langa na whaftai lava nu. Malo, ia ai se kau whafsoka ia kuia sa mo po o wheme wo i ilka ko kamau. Oi fo ilingo le tali. Se maia. Ia se maia.
Po ka yo se mai ai o le to ina po. Fian me o ke pasi se mai. Laki ke pasi tonu petes. Ya, to tasi ya to ya nei vai aso ya fio foi leo ata no i Samoa. Ya. Ai ronga ako ya isfale ko ngwa nang ko sila mai me fa ngan wenga malo la wan mai. A to ia los paleto no winga no me fa ngan wenga paleto o ata no paleto. Ele me fa ngan no la fa ngan. Ya va tai lava ya to a matai o si ko ka mafai fo lava si tau lava Doreen misa ya fa malulu atu lava ya si ka mafai era vai la wa ku pe kai fikawi ya mele pe mafai ona fa leo le fesili nei i la tatou maftanga ma le taita isili pe moni le tala ua maua se fa masino ele ai se fa masino nga olona tofi o pila o i le e ngungumi mai ai a te au lau fesili fa mole Doreen pe moni le tala ua maua se fa masino ele ai se fa masino nga olona tofi fa apea o se tasi o fa masino sili ai fa apea le tala ua faisi umi o ngalue ua telefo ia na fa masino nga ua mae a fa atino ia fa mole la to fa manino tasi mai alo ne mana o ngolo fesidi ele o mana malama ye taita a tonu fo ye o mana malama fo ye le fa fonga mai ia wa taita ta tele ana tale iloni tala o me tupu se ilonga lava ua au mai se sifatu a o fa longo ia ia ne manera tali atu ya finale ya Doreen ia le tulanga na ele o le tato proklame ai nu na e foi faite te finale ia ele favina o sono fesili le fiona le tete sili pe au le ma foi ya o le sili te o peana tato go finale ono tasiname o tawa tele mo le hanga i lumo tato o tele fai fesili a tole forma finale e fesili tole forma fesili lava sa o lava e finale o tele e sanga nga ya cha fa pe o mea lava wa mai le tua e osi e le taunanga o le nā. O manatu wa nā aso wa mai o le nā. E tātou te le fuafuaina, fuina le tele o te mea me te tupu mai. Ia a misi e tole fua, e funi si aso e tofisiri e tole fua. Le lava e wai mei lunga ia tātou tai whapenaan, tātou tatanu ai. O ne tanu ai o no o fina le eni manatu fuina le whapea. O ne fisiri tole fua le melea, pe fisiri tole fua le melea. O mea moni ama le manfina le. Le ai, o te le tali ina furina mea, o te le tali ina furina mea, a kusisiko, e matua le a sofi au ia tole fua, e le tole fua i gana pisi. Pe alu fea fisi le tole fua. E o le tala noa tole fua i tangata ata mamai, ma whaina la tatalia uma pisi. Le winga le nai a tau malamlama. Ai ari tangata i a fia whaina pisi. Alu e whaisa na po kalame. Ia maanu le nei e whina le tulunga na pisi, naru le ali tawiri o le whiona tete sili, ma avina pisi. Ili whape ngār whainga kālonga. Le ala whaina le toa te, le ala au fake pages i ai. O wawhi ala to whasili e pi o pāsolo ma tūnang whape nā. Me lana, a tō whaangongo mai tono whape eni whasili to te mei whai ato le fua. Awara whai ati whasili lea, o le ala whasili. E le aia ma so tō whi au ma le whaaro lava. E pō le arakama loma kua ia. Wa umana mai le whatanganga tangata ma atua. Tō le fua, le mea te sau noa ma tōna. Ia wavelanga mai. Tō le fua. O le ala sau au whaatali, le wala au mai fo ele fionga tai sili po. Na koe fisoka ia se mai. Ane, whaema o media kuna ngā. La, ne sa o whaanongolongo fo i le whaasilingia. Pe ia ua, kasi se mea sa o tipi au tanga mai. Le, te le fita noa o ia tipi. Le tita noa le whaasili. Ia, le, whauau. Le winga whaasili le te whaimea inu. Ia te awaia. E pauara na mea ke iri kaka i kere. O le whalawela lawe o le tangata e menyona ma whauwhaunga. E le lei al whautua mea tangata ia mele o tira tilo iai mau ma whauwhau iai. Nanga e le whape nare whainga. O le mea leo lo whamata la se mea lunga le ea whina le ainu.
o le te whawhanga ia mawhawhanga o tangata. Ia whawhanga mawhawhanga tangata mea sa. Mea moni man whamaoni. I leo se mea wha pinane. Le ala whele na mea te waai e mea whanongalonga. Mea waai e tu ngā so longo me le whaine le tau whaaleanga le nei. Ina o mawhawhanga le pole ala wala fisili nia e whule whionga te sili. Ia maua se tali ia maua se mea sa o le ala tato watu stala whatai tai. Pole ea na mwa whamei o na maanga lea o tula epa e a maam whalea nganga le toi ina. Whalea nganga o tula epa ma le tele o teimi. Ai nu, ai an mea tonu lea waiva sumala iwa pasene o mai whaaleanga. E tasi al pasene mo mia lea tua. Tasi al tangata. E ana toi langa atoa mai lan mele wa tupu nei. Wa mo lia ma whamei o lala le pule o lala le pule. Lala mele wa tupu nei. Lala wa fai la tupu pelo maama. Tasi ale mai le tua le vandoa. Lala tari lo mina ave le whamsinonga. Lala le mele winei. Loa ese le mele wanga iai. O le anga i lo taupuna mai e o lala le pule. Ala wa matan whamsino lato. Wa umane me umanu a tato whaatua tua tato ngalwenga le whai. E le ea masi me tato te pole. O le atua e lo lotono na poto e soso na tauna wala peana whaetu te lo temi. O mea o mai e tato ti iai, mo tato umata maam tina matua, e le i whaia inga lawa tato whina. Me lana e le mafua no tau tala tu whaapea, ia tō no whai pito la au to le fua, ato no isi nātu si tala to te whaapea mai, wato le o to le fua, e sa vali anunga le ngoka, e sa vali anunga ala o mea, i li te te o whale oa, se fesili, mo se tase mawhau whaunga se si, e leo lalo le lisia in ule la watu. Melania, a te le lau poto mo lo wata mai. Alu e whaiso video ma ave me te mana e whasalau, me le whasalau. I le taunu unga me umane ai nu. I le whapela arwa rupea. La dato wa ai e. A loka sesi o tangata nei. E o le ala, le wa loka wa. Loka malon whale tua. Wha marolo isi leo leo. Ea, lerta unga le mena. Melana le whina unga na tātore nei ai. I leo maina o koe whaalawe lawe mele wai lunga, koe kiki kingi ni moto sa mombi inga le tua. I tamu whainga lato whina whaatasi ma ta maam tina mātua. Mese lau whainga renga le tua lo ta talo muni po kalamenu. Toe 5 minuti o na talia o le tu lai vanu i sini au se talia ia o lo whaatalia pēa ni wala au mai o tato tama ia se maia. Ia pe ua taunu watu fo i le tātou i le fionga taitai sili au taitonu o le a tātou voi se vi inga o le atuai. Mo le atuai alo whaanga mo i lātou uma lava o lo mafuta mai nei tae au. Fo i tō whaafonga mai fo i le saunoanga le fionga le tapa au whaasina i ato le afua i o le tūlanga lava nā tātou pokalame. Ia me se fo i lātou o lo fia fautua ina tātou pokalame. Ia mana ia fautuanga ia a sele a walai. Sa waitua le fautuanga, o fo i la o toue. Fautua la le vaenga ia e la tau te la ua maitala pelo o alfa afonga anga le malo le tunu. Ia se o mātou por kalame ia o lo tau lava ni mole a wala ina ia whaafonga mai pēa ta māma tina mātua. Talo mea tupu le a tupu tau tupu mai Samoa. Ai mese telo mea whare tonu le tupu mai ai. Ia ele ngata fo i lea. A fai fo ia manatu whaatau wa mai i le por kalame i le fionga i te pau whaasina malo o tangata. A lea mate au mai a lea fionga le profesa ia Dr. Afualo o Ruanga Lau. Wha moe tau loa manu wut sa lele. Wari wha malia ina o tau whaafonga. Ia wha pēnā fo i le fionga le taitai sili. O le sa avea mpale mia so tātou mālo wha pelpele o Samoa. Tau sanga i tele ma ua tū mātila ai Samoa le matango fie. I le vasa Pasifika. Ia ono o ngaluenga sa whaia le fionga le taitai sili. I lona mawhau matango fie. Ia e meise fo i ia le wha wina. Mane lango. Ne vaenga whai HRBP. Ia le ngata fo i lea le fionga i le li whai pule ia. Lala i le pule. Ia mai latou uma lava ia le mafuta mai. Ia se i whaafonga mai pea. Pe a whaito te manatu. Mawalalo mai i le au whasalau nei. Ia o le whamali ina na o le tau whaafonga mai Samoa. Ia mau fo i leo le pokalame tala i fo i tō whaama le whautanga mai le fionga le tapa au whaasina. Ia wa ia na le tusi lava. Ia ma whaafeiloa i tō mamanu man tau pa ia. Ia ma tau fo i manti Apollo. A pese lea mo o tau uma.
Talofa funga Jesus. Tasini minute ua te ai nei le tu la valu isini au se talia. Ya mana ya vi ingo le atua whanongolongo nei tae au matango fie. Ya ai mo le whaafonga mai fo i le mamano so tato watunu. Ya o le ua maua mai tato so ta inga mai Samoa. Ya o loo awa iatu le fionga taitaisidi i le fontanga komiti o tupe. Ye umala ua male fionga le hero ya le ala pule ya o le mea siri mal taua le ua tato fa longolongo atu ya le no winga o le aso mua neo o stoi ina toi ya te tonu o fonotanga ia a komiti wa le wale se fontang telefo ile tato le fatu afa i el masina fo ya ai mari le ia o to o te tari tonu foi o le afa ngata lava na toi maua se tato tato maftanga ile aso lulu ma le fionga le taisili ia pei o le aso lulu ia sa maua tato maftanga ia o aso na le sa fatatali el te ena mai stoi ina ma le fionga ia le ala pule mai te tonu o palemene ia le ala na fio mai i fai atu ai i la na fono mana talo tupe ia wilea ia
tonu fo yo le atu ua mo I lo le fono ia patoe maua fo I le so tainga ma le afionga tai sili ia ai mai se po nai fa tai ai le afionga tai sili no na aso mua ia matato tapua ia fo I lana aso mua I tono fono tanga komiti o tupi ia ai tatala mai tato ia to fai fa ngai fo I tato waso Ania mauti noa o le ale toi maua mai se ama noa le fionga tai sili le soruru. Sauloa upai le soruru ele. Sauloa na ma upana te fatu mua le ama noa le soruru. Ia wai. Toa tele le mamana se ama toa ai to le foa. Ia se e saunoa ia la fesili le sa tau fai. Le tulanga le pele na saunoa ia. Le ua fina mo mam lama fina le mta yo vala watu fina ya le tu langa na yai ona talwai le mosi tatu soto inga mato inga e ala pato fo mai ale ala to fo mato ina ya le ala mo mana ma so ta ya tu le felo tu si le fina le fiona tete sili I petesa ya le talana le sunga le felo tu si verso atoa ni ya le to ina le fono le ya le ala wa fo ne mate le fa le iva po le iva e uma fo le lima le fiafi a wa ila to ina ya tu langa fina pena sa no ai no ai ale te mi fina le no ai so se te mi da mai le solua solulu mala stofi e mo ala no to ina ya le na le hero pe fa pe no mai la to fono ya fa parmeni ala to fono ya fa tu ai le fe tele per tu langa nai fa mamna matwe tu langa o isi me a ese tasi o fina leo tamari I fo io la fio angalen ta o le sunga ya vui o te lo isi te me la sa no mai feta lai mai dung e tau fa sa o tu langa le anga ia fe nei tangata ndin tu langa le e a fa ina ia nu mana fanga ia me se fo ia se te mi ia e o mai lunga tato pokalame e fa mala malama I le tu langa le nei o telena o telen fa solo na le hanga tangata inu pe o le fa solo fina le o fai la tomuta upu wa va ya tu wa halu lalo le van wa te ia le wa ta alo le anga ma tamu fai fa o lo ata wa le tunu al mesi le mata wa malam lama le tunu le si me de o malam lama le tunu o fina ngale tato yai wa fiu dal vanga le to tam fai fa mala mo fai mala to fau tuanga ma mena me monia mal fa mauni e malo si al me mon ke si le fio ko le fo la we fau e sauno e ta si ale fa matalanga e ta o ta to wi ta to te no vo fa fo o kaka o o le me fo ila le e fai e le fio angale e o kaka ale ne ole nganga fina le nganga le ne foi tutto ole mele ole adwa wang fo fa nga fa nga so fa fio anga ele si mele le wa peli pe tu langa na le tal a fa pe faiana na fina le na o me so seten ya ona le mo so no so ta ya mo wala va no e tau fa mam na mai foi tau fa pe nei fa se hina ile fa fo anga le tu ia pe o le talatu nai nu tu se te mi lava e fina le fiamente te sili lunga tatu pukalami pe fa pe ni mata puonga onga e fif silingi e tatou ia melo tupu mai o watatou i le fa longo ases tatou te fa longo lava melo mai tala moni mata sa o male fa lo lava nu ia o le na le polea lava le lava lalo wa mau ne ia tunu wa to te le o tangata mai o Samoa ia Oia lana na lele mea o mai Samoa o tangata ia o mau ia tunu nei. Ai hao ngin kukupungi whaara me lave mwhaingi misa. Pa wale ole upo e la fo mai ia tato. Ai ngano ato, tato tau tinga. Ia le to le foa, ia la tau e se man ta upu leo. Ia ai ole mea siri man tau. Ole whaafonga mai la on mamalo o siya fio angasia. O fa matala mai ia le mta upu la le ngai le mali le me to le for e sol mentala noina e se le tulanga le wo ia fa o lo ata wo malo le tunu ai ona usiti to le for nta fa ia to fo ia na leila tala mai ia lo to fa ile fina ngalo le fionga ta mai tai pale mia le sa no ia de sa tu sa siningi le tu stala le o tipi pe la sona fina ngalo mele o tula I mai nei fa malolo ia le
ia nisi o leo ia ona o se finangalo mai le minister o whaatoanga ina ia o mai leo whaatino tūlanga lea tole fo. Malo, ia leo tātou whanonga o mana versanoanga le tamaitai palimia lea so naf, ewi lava na whaale manino lele. E lea sa mua mai lava ia le au nanga po le au aunga atoa puina le po aunga o le atoa lava tu whatasinga le mea na o whanonga ia au ia. Ia o lo ielo na manatu o le whamsinonga mea uma ainu. Matolia foi ta apune wan leva na tātou whaatali ai. O a whē a vea le whamsinonga. Ia lea la mua mai le whiunga le sui parimia, whai mai. O lea a vea le wha mua le malo. Ia, a leo fisilingia ta mai tai parimia. A leo tari mai. O le whamsinonga lava. O le vave lava le whamsinonga na o mai leo le mata upu lea. Le tua ia le hero ia la le pule. Ia le fui whaatali ia mātua tua au le hai. E whina le whiola ma temine. Le wingana le tari lau pesili i la ua ia mai tau atu. Ua pei ua mai e le tina le tātou tamaitai palemia. Pi unga le vai aku pi wale seki me le palemia. Ino pesili ngia. Ia ono le tūlanga fule nei. Ia te le loa e nu o tangata o malawa mana manem tau. O te tua tu fua o ai. Ua mana manama le tunua. Ia le tali lenga me te mai tai palimia. Ia whai mai na te leiloinga. Na te leiloinga pena miri ia lauri vai lese wha mao ninga nā mea. Ia lena sauno le leia lauri. Wa umana whai loa ia fia me. Wa umana o whai loa ia fia me. Ia taurumanga umma me leo le anga i lauri whai. Ia e pangalia. Wa tali me te mai tai palimia. O va pia mai. O te leiloa nā mea. Nonga winga la, e matua te lea nunga o ngā mta pule ai nu. Me la le tāu e tere sau nunga te maitai palimia. Po ai lau la o malauri le ai. Wa leo sau nunga malisunga e lauri tatu wharu nunga le whai video e wha mau ai le. Lana sau nunga. Na ia whai loa ina ia fia meme umane. Ia, umane ia nunga ina fia meme. Ia leo sau nunga te maitai palimia. Na te le loa pala sa o nā mea. Nanga winga la atu sisitu. O lofte na ele longo atu ma le. Wale le te tei foi fesili le. E le te tei foi fesili le sunga tu stala ya tipi. Fesili maute no tipi nanga mea la tato te. Ia fesili et. Pangale na te le loa ina le mornio. Pena. Polea. A le lau peo whaapea maritale te maitai palimia. La sa ta tawana i loa e leo le lato tūranga wha leo. La nganga le fesili, o le ora renga sa o leo. A sa le tali, e ka kauanga i loa leo. Kauanga i leo, a vidi, aku kau wha perkala leo, le ai. So tu la fono le mena i le mwhina o latu. La le mena na latu leo. Ona i ai fwoi so tanga wha la tua la uri ma leo ia. I le mwhaina ta wha apea atu. Wa la me wa ese na leo me si leo. La me wa ese leo ia ko rua me se leo ngo ya li o. La me wa ese li o ma to te leo le to tono mtanga renga leo. Ole me atas. Wa a vidi tu foi si leo o tali foi na si leo. Fa pe me si leo e le mwhaina o latu fesi me fa pena. Langa woman faila to tong la le mo sa we dio no winga ele faina to ela to leo wala na sa wi leo e la so tanga mala udi mo mio telini me tu ale ni la so tanga ia so tanga la ilea mo me tau tupe me fa pena le la to vai nei wa sa fo leo ia soli tu la fono malona mautina la fa no ngona tala leo lo fa me lunga le ia e te tau anta tu os famsinonga mi to no winga ole asa leo ta uma lava me wa ni mana fu leo ia ta vale nai le la wala fo nei leo sa ta no leo al fesilini na la tu plasa fina ngalo vale uma ti no le sa no ngala o di fe mai na ya uma na si da fiat mai tai pa mia uma nei na fa lo ai dai ai di fe me nei ya no winga la a tu lo upu fa lo wa halu a to me uma wo mga fai loa nga video de wo mga fai loa media wo mga fai loa le plan o media wo nga winga e la vea fu te mai tai pa mia de free i me umani e la uli i lunga na tat fata tali famsinonga al me monia mal famani le ofte na i nei me yelu o le mea na ta una tata le tunu fai sanga ta fai unga i le sunga ya lauti wa ale fesa na fai unga i le sunga ya lauti ya o mai umani mal famsinonga
langa lena manino la vai whaupunga lauri. O mono whai loa tamai tai palimia. A le whai mai tamai tai palimia, sa le tatau la vai leo leo ia. O nao mai, o nao mai fu lai loa lato ngā venga tauna whai. Ia e ma leo leo. E leo leo so tu la fono. A le ngal pau ia leo leo. Ka onga su e ma leo leo so ku la fono le ia. La umai to tonu temine o teme de fams dong. Le ala mo no marta mai tai palmia fa mai la fionga ya to la a final ya Bonfacio. La ave fa mo buan malo. A fa mer santo ngal te mai tai palmia. O fams non ala. Ya no venga la. O va via. Va ve fa fams non. Va ale fa in fams non al media. Ya mo to atil le ale le fa de tono tai. O lo mo fa milista tai ya ve fa mo o feng fa mo le la lu fia vai aso ala la vu ke le mo fa tai foi ati pe tunga vai o le tu stalo wa fisidi o sa wa fia mo le tunu wala vana ta o me te tonu me le tonu ma fo forte mai tai palmia no wingo temine o le fai o na fam sino ngam to pa wana me le fa ta le tunu o le halo fai ya ale wo ta fa no me tai palmia ya toi fa no ngoi fulta la o li na fai o mo no fai lo tu ya tai palmia me o mane la tu do le pule o mono fai do eu ai uma ya ai no ya paul menen fi fa no le tu no po fa pe mai ele fa la wi lo me ele fa lo me la ni me fa pe na ya cha wa ma sa ta tau fo le leo ya ele sa fa pu fa pe na pe wa nga i leo ai fa mai ini pino tani na me wa te le lon na me e te pe te minin fa me ya ko e re mo fa pe mai ya tasi dia fa me pete lo tele lo na tanga ko e me o tele lo na tanga la me la ko le do fo le fa me la o mo fa lo ya o le me le tu dia tu fa lo fa o tanto te o me manino me sa o fa fonga le maro de tinu fa lo fa e de fa pe o do te sesi fai lo fai awani tu tusa lo fai mal fai ninga bale petato fa vai na fai sati ia fai ese fai sao depois sa fai lo fai fa ke el presidente of famsnonga le fa tali famsnonga le foi sa fai lo fai fa ke ai le lo ia si tal vai tato ma fai lo tu cellphone ma fai lo tu eu te li lola fai tu se fonte de moto no po me ye do lo te moto no le se foi sa fai lo fai la me le tupu be vesi le tu la me tupu le lo presidente le totongi tupe tanu mai o fai tanu si ia sa lo fai de tanu si ia sa o te le fefe fa matala le fai le na fai sa ti so li fa vai so li to la fono e fa nga pe o le fai le na le makwa o ki a ko ile tu no ato le wa tu tupu mai tele nei so li fa vai so tu la fono so li fa vai la fatali male tu no por le ase sa no anga te mai tai pale mia e winga le lana mista wa duang mista e wa fia o le mista fa to anga sa ta wana tali melo ya e final vesile tu stala sa ta wana tali melo fa pe mai o le tal vai o no mista le e se mista o le ina al melende pe fo linga mai o le mo ai no fa ia le tamai tai pale mia ma se venga ma mafa e o fa tuanga fai lo fai o ta tau no fai so fa ta noanga fai lo fai o le la o mai fina le ia maro ia sia mai mai tilo ko nga kai ke ia aba pe tilo maro i maro ia mai kupu per kangia ko nga kai inga i fene oko mai morte mai sori mai mauri nei di matau sang fai de fai matau sang al moto sa mo vi ngale tua fai se fai ngai amioto wa fai mai ia na fai mai tai palmia le famsino e le lopo le amioto ya abatu nei la mo fai wa fai le famelo le me fai nanga natele lo ya fenga le lo famela au li lai do tai palmia ya kasina me anga famela de ringa famela kana miska ya wale le kaya ke la ko famkala pala sa o mene ai foringa mai ya ele ma fainga ngai fai se fai unga fa de pong te minei langa o le ko langa le wa isva nga sia telefo o ke le fia ka kala wale ma fai o kal ko wa ne se nga fo imani ko inga ho ile anga lai e pela ese wa ngofo ato ina wale fi mga ngi put fa me no ko inga put pe no put just praise the Lord
ngala le o kile sia kaukala e ke kaukala lo fo yo kaukala fo o sa pe kaukala a presta lo to wala na o le mea fina le ia nama le fa fo o le ala se manato le moto sa mo vi ngole tua e ala wa tu dai mai me te tele ai lu o te le manatu fa pe o te fa au ia la uli po te fa au te mai tai palemia po te fa au te silia Dr. Tulepa le ai fai ni me sa o le ali me sa o lo fa tali le tunu fa tai mo le fesili ia le fiona tu stala le o le fesili ne na batu e le te io so le fesili wana nga to mo mai tu a fina le fa pe mai e se mta puna na to to mai e se me le tala do e to mo mai mo na fesili le fu fa funga le maru le tunu le tali te mai tai palemia o le tali lana o tali mana ia le fai mai o le fa msnonga o le fesili a fe fa msnonga wa le fai mai ia tu ala avel fa mo ia la lo sa nei o so mai fa msnonga fe fa msnonga le tu nanga lai nei la fesili sa o tu lava vinga mistala ia la uti a fa mertalia fi menta to fa uma na te lo na te le mauti no ina na me na te le lo longo vinga e ta mai wa ti le la ona mato ia fa inga la uti wa a fa menete mai tai pale mia na te le lo io wa nga ia fa nga hanga so fa te mai tai pale mia I lunga on e kau whai e unga kau kawa ia nga mea inga whai ia tu langa la inu kau lang koe wha apopo koe lisi lima kau sa nga lunga o lauti ia mataulia e sol la le mule anga tuli lo ina la ia o lo ia le la whiana ta upule e ninka mai lo ia lo ia e nga kai lo ia o le whu matua i tu ai a whamasino nanga wa tau walea i a whamasino tele o mea lero tato wa ai le ngai rua ngai le whasa pe wa ngai nei whamasino ma ngai leo leo so le au to te anga tata leanga la ki a ko wosong whaila fori a le whamai ka aru mai le tato whina o la tau na mai a umamata upu nei o le pokalame lea le whinga o le kaukau pokalame o le kaukau o le pokalame nga mai atua umane o vesti ele tunu a ora to sola o mai se longa umar famsnonga le e fai patato marolo o mai o tau ana to amatamea o tau no fa vesti ele tunu o mai tato fina pe se manino le lemta ya na mo o tumu tato tunu te mai tai palimia o sau fo le natali pa wan meta o la fa mai famsnonga o vesti fea o ni ngana atu sisitu o lai fa mo leo ya ame no le tapo fa leo walu le tapo fa lo ya sidi alu tapo a wala fa pe mai fa misnonga ai ka fiof o ai la ka fiof ya le tapo ne le fu la mai e la uli e lunga ya na fa tata no fa mai la pa wal me fa tali tato o le lo ya sit mai la o le te le fa le tonu ne ya o ina le tafiofia le lo fa meta mai tai palmi o fa msnonga o le fesili fea ia na watali ta mai tai palmi na te le lo men fa ia le fesili to ia tipe tonga vai na te le lo ia le fa me laudi mo mana fa lo ia ia o ina le fa le tonui tau ta mai tai palmi ona va ve faisa na fa unga mta pure ona na fa unga ta se fa unga le mana mai le tunu me fa penei o le fa marolo mana fa marolo ona nga ia to le nu fa msno wa di fa pe fa marolo nga la fede ko fa marolo e fa msno per tu langa na le fa tali le tunu ma i fo esu e fo le me tonu te mai tai par mi fa fonga le marolo le tunu ia per tu langa na inu o tato uma o lo fa tau tasi dua toru fa tato mala mala uma me le tupu ia le tali atu nai fa tai fo i Mori taro sanga o tamam tina matua o pokalame le moto sa movi inga le tua launga lo salio ma tapo inga le na fai nei ia na tali mai na le nganga le tua tato on sai da la te vai atua la le ia sembe anga ai msano na i te tau mai tai par mien sa fai sana fa matalanga i le mta pulia e tanga te tau na marolo wa le fan tau na marolo ne tanga tai nu ia le na wa sori tu la fono uma lava mea uma wa fai e nei fai ngā mālo ia i nei o le mesilia ma le tāua ia le wa pupula mata ma wa malama fo so atelo le mamano so tātou atunu sori ngā tu la fono ia na amata mai ai lalo le fale i yo le ala vai fa wa nei sori ngā tu la fono e o mai nei tai a telefon
le me le ngata le mena, le mena tau whaafiufi, me la lea ma nei ia, e mai le mo le leine tangata, o le voi lai o tele tala noa lai la tau vahapoa, o mala tau la pisi tulau, tala noa sa o le mea o levan tatou whaatari ai, na fola for te mai tai palimia i tatou waa ia na, la whaatari, la hae whaatari, ia se mea o tupu. La ia se mea o tupu, le foi na fola le te mai tai palimia tatou mata po umai ia le whaatari le tunu, me le ngā loa ia finale ia mulpola anga losa i o kasengi mea ia lea, la whaatari, la whaatari ma le tunu me nei, lea lau toi whaapopo tu manei mea, o le se senga na le kama lea, na ngā leo sau ia le sunga la uri, fofonga mai luma le tunu, i finale le sile fia fo i tele fo alanga le na sau no la vad pare mia wai o le tatou te whaatali i sana whai unga e whai i minsta ia na au mai le whaatali fo i sana whai unga e whai i le mele na sainia ia mulpola ia mau ngasu i o Hong Kong ia o le tatou te whaatali e whai mai sau no anga tamai tai pare mia i tono le fono ia e mana o mia le awa ole sau no anga le na na sau no ia. Ale ala tau ne fia. Tonu se funu mun tupu o finale o fai pule ale ai tu mano. Ai an nga ava. Ma ni se ava me na oi. Ia manga o ia pale mia ila na ava ale. O sorry. E fe a kwali ele fit la ava. O fe a kwali waka lokas ko inga ava amarong fare ku ale ava ale ala la vai. Ai ke sila fia la telefo. Lena sau noa ia la ulie o lena ua umana ia whairo ina te mai tai pare mia e no winga ka ua ngā loka kua i fo i marka pekengi e whai ngā ranga au wa. Nei, o te lea o ke leo ngau e loka ses, o ke ngau e whamakala mea sa, o le winga na whamatalanga o mea sa, o le mea se ringa o ngau maika winga, o le fesiri ngā laku. Ai sau le kari, e le mawhai o ngai whamakalai ngā ke le lore sao, le melea. Nanga winga, a ka mai e leo whawhiki marika mai kai palmia ngā ke le whainga whai se kala ngai ia lauri o ngā ke le loa pe ngā whaakongo e lauri. Nanga winga, e ka kai rola ngā sue e maka upule, po hai lau lauri maka mai kai palmia le wa whare kongu le varea. Poi lau la olo fa con il vale e non vinga la o ko fe tau ya kamera o ko fe tau ya kamera ya o te no le ko fe tau ya pushi no o pa o mana tu ai le tala tu spa ia telefone o so le va o manga ako ilano le u kale va ala vai so wan matangi ma so le vasa ya su e atu ai maua tu ai loa ia kamano vo le nga kudi e alu o ia yona maua tu no tamalo na ia fai lon va masingo ngol kamano po ai nga ia fai mai lon le tala ia tungi sa o tua wila ro sami ko ngisa o kwa ila no sami o a ule wa ma fu ainga nga fa kia fa nga ele ai se tali fa ma sino nga le va ia tu nga fa e sidi so po ainga ia pa na e vai mai ko ngisa o kwa ila no sami ne o le va aya yona o le va aya sunga ya yona wa fingalu ko ki umma menga kala fa wa vai aku vinga le el sunga wa umma menka la ufafa ala lo ai ona o ia lai fa tali mai ai ala la vengo fongo fa ia wala o ki no mai ona o la o koi mau loka ai ol mena la fa tali te mai tai para mia tatu atu no se vai mai wo umma menka la ufafa ne o si foi si metas o le fai no fie il taria yo na vai ka ki lo ngane ai me ye kongi au chau waru kala
O lo tua vanua pele le nganga le tua. Le tai o le tato tunu. E mane e whelo tal fatus. To e alfa pe me te mai tai por mia. O mai e watu wa se o la kuie kau kala fa matala mene. Yo o te doa. E fiwa yona e fayona mafaufaunga. Ala ala tala yona, koe ngangana me ai. Ana nafila, koe kiki anga ngana yona me se koe kiki. Se koe ko keringi leo leo kala me ko kala rola yona. Le tato fata tari, tato tari. Alo ye fi au ta ore ye. Wa manino le tunu le son nafi. Ile ai sesi le manino le son nafi. Se va nana la fasa ia. Le va pe wa fanga le malie te mai tai pa mi fanga le malie nai oi ideo ya o le ame ale o le fai o le o le fa kali le sa no anga te tai palmia wa na sa no ma te tai palmia na nafi mo marcation nafi le ala mo lo na mar fide mo le tunu i tu la ile I found love it. Ele te malo lo le tunu. Ya o le sifa inga malanga I lungo le vasa to le foa. Wa so le vasa. Kikiro kwa ia le malanga le vasa. Enga o le mea lava le halua ia le paa. O le makua I fafaki ai ngalu. Alu lunga le paa, alu lalo le paa. A o le situ uma le samila le I o atu le paa. O la lava e file mu, la lava e le so, la lava e malu mai ana I tu. Ia wasu e po o ai, po le hale mea leo. Wa uma leo ka fo inga kongi lano kau wha maa le paa. Ele ia o le alava I so ana o le tu wale e alu ele ba ia ai mawat ona e mo ele le mai ai e su ia I la le anga le ba fei mai lo na ia le o le kalar ko mai le ali e ke le manga ku mai e ia matou a fano Ya ida. Ele me faz só tala le langana. La wa so wala ko va a onai wo foi mai tai siri le na lu fontanga I o wa foi se manuia le au kapi au kapi wa foi ia fa nga ta malo le tunu ia le foto e wa ia tu tono komiti o tupe ia wa kawala le ola la mala so wal ba al mai nga le ala sa bali le ia sko e fatino na ia fai mama ona tiu te fa fai pule ma vala awi nai fo I a telefo en fa pe a Yesu ya Peter savari sao mai savari sao mai te ma fa lo si siamia e pa u lo da na na I wana pa u Peter ona le wa ese ona langona te mine ti nana fa ya tu le fianga te siri savari sao le wala le mo mana ya e pangale o le kausa vari sa o le vaenga lea kauro nunga ka mai firis vinga au ka fola ko ma fo nga vinga va mai o au dia te pio mine fa me sunga ya laudi ana for langa pe pelo mine te ia voto e sui e fo la to ma fo fa te mine nu o fa tu nga na I tu sa mo fisiti o lo fa tali de tu no il te mai tai pale mia e le ia ma si sia mea o lo fa tali de tu no il te mai tai pale mia le o sa no te mai tai palmia le so nafi o le tali o mene o le famsnonga o le famsnonga tali le fiunga le sui palmia o le mtapu le ave le fa mua ale al final ale malo o lua la mete tele le we nei ave le fa mua sa fisi de tato afia ya ana le ai nel fisi le tu stala le na ave te mai tai palmia lo fa mai nei o le famsnonga tali o fisi le finale tu afia afia se umale lua fe dua ono se o lua fe dua fitu afia temina nele tu me temine la wata talo ele to umi wa o le wa fa meneia ia le sunga ia laudi o le fa tali lo yesiti o le fesiti afia tali lo yesiti mena mala ne tu fa tasi ai no o te tau ai tala fenele na fa ile malo le na male pero na va al vasa na vi foleta fe to ina vi funa de skama ale nga le la kala kai fo la no fo ina fa yero na fal ya mono talo lo to ina le to fa fo ya o lo tunu ya karo ko ingo fa fo ya lo no tunu ya fa le fal to ina fa ya nga fal ya ko lau ya mono fo ya ninga o ia la ni mo tu fo talo
Oro li si tai au na. E va beao. A ke e vulko inga wa muro nga whare. Ia. Sarol ko inga i luma kangi i luma longa whare wa muro. Leli. Nga ufa iako ki fiaru ni mako ainga. A lewa nga ufa masungura o whare. Ai le lewa e ku mai lo ma pālangi. Ku mai lo sai la pālangi ma le lako wa. Familiar ka lo. Whai me ko kia mai. Mai. A mako loa mai ai ole. Mako loa mai ai ole. I oi. Le afi le mu wako ali babeao. Le mako mai ai. Mako loa i kanga kai. Ia koe mawhawhororo ko inga. Nongo wingo nong kakalo le kua. Lenga ka susungu e langa whale. I o mai ai. O le kakalo ka ko lenga whai. Nga tato tatalo i le tua. A mai se whai ungon mea lea. A le wakari mai le tua. Kari mai a. Kari mai a tau ofe. Kali mai mori maule na whai tau ofe. Le mori maule na whai tau ofe. E le kari mai le tua le mori maule na whai san. O le mori maule na whai san. Mangako kakalo. O le ala kari le mauta sa movi ingo le tua. O tau ofe. A la le kakalo o le whasi nga whai. O san. Le ala kakalo ngai le whasi nga ya san. Le kua e winga ya san. La mera waku mwe. Vevesi le tunu. Ai kakalo ka koe le kua i fingal. Ai mai e le finale le ia kau ofe. Lani melo e nei, o file mure tunu, lewa tato loa nei, e lua ia whamatalango mea nei. O lera wa otu nei le sunga ia lauri, i mea nei. Ia e whanonga mai lauri, wa lokanga leo leo, leo ia. Lera ni mele wa tau mai nei, i oso tu lo launi li situ, avilona whai tionga i leo leo, maa nga i lo i leo leo. Lera ni whai loa manino e lauri luma lea tunu, wa umana whai loa ia fia mea mea nei. Ia o sa lola i lea whai umang nei tā penanga. Longa winga ngai lone nei e fia me. Sa tau lona whesiri fia me le teimi nei a lauri. E ne mawhaina e vidi leo leo ia. E ne mawhai. Longa winga e kau mei i. Makua 50-50 a. Po ai o fia me. Ma lauri le ai. A whapela e le mo mese tali te mai tai palimia. E longa winga o le a forum le tunu utara lauri ni whai mai. Malo, Mike, a mai sevi ingo le atua to vai fo i tato tala noanga ni taimi.
Toi luas fun male tasi minute ona tale o le itulai vai sini au se talia. Le vi inga na o le atua mo le atua i fo ia lo faanga le afionga i taita isili. Le sunga ia Dr. Tuil Epasa i lele mali le ngoi. Ia male awa ia tua i fo i fonotanga. Ia ale komiti o tupe ni fo ia so i totonu i Samoa. Mara, mis fo i le fionga i le hero tato po kalame. Ia manisi fo i ona i o tato pe lava o de sunga ia lofa o ai foi. Ali mane manua lofa ia pe uma o fiangai mali i la foi nei. Sua fostasi foi o tamaita ia fa manuia le atua mo o tou. Mes foi ia la to uma o lo fangase ali la to uma o le o sufia na fontanga o komite o tupe ia ma wa foi il tou. Ma losi ia me se fo i tau fina ngalo matango fie ia sa ili ai fo i mataltala noa i seleni o se tau tau atu no ia ai tole a fo e tau tasi tato mta upu e faa mutai fo i tato maftanga nei tai au ile ta upu la lea ile tusi lea tula epa e winga ile sitiseni lea Samoa lea ua uma ona fai ufonoina mai ile whamasinonga pito sili o na mawalunga i New Zealand a tole a foa lea pe i lewa mana o te pikia le finangalo leo tuila epa e mana ia pe ato e au mai le sitiseni lea mo tangata Samoa le nafsau noa i le fionga taitai sili a wae o le mea leo te maitawina nei le kuota lea whai nei tole a foa lea e afe se lau tangata le tausanga o le na afe se lau e leba fai ona atoa le a fese launa o ni tangata e o mai se tausanga e tas. Ona ole suenga tā mo mene o pepa fai ngā luenga tole a foa. Ia, a fai alai uma pena o se lima se lau, pe se fa se lau ni tangata. O fea uma la walu ia lesi vaenga atoa o le kuota lea. Wasa o fa alongolongo mua fo ni tala fa apea a le atoa le tausanga. Ia o tangata ia fia apala ia to no fo mau New Zealand. Ia o la taula nai fa atoa ina ia ka ilo ia pela o inga ia telefo. Mano, o le tāua le vaenga lea, o na tasi lea me e manuia le tato atunu rau tele lava mo tangata lo whapena a lalampa pa au i Samoa. E le tō tele a tangata Samoa. E tangata laia, e whina le talu wai o le mele wa tupu nei le i tato visa. Ia wa whawhinga tā mai a New Zealand tato visa. Wai e le ese me tupu fua ua whawhainga tā mai, ua whailunga o computer, ma tu whainga tā nei a tātou ainga i Samoa. Le lau māfua rona toi, ma tolia fwoi o le Dr. Tule Epa, i le teimi o lona talavau, teimi o le varsfuru, vartasi. Teimi lena na whai le whamisinonga lena man malo i tangata tātou, le sengi uma me la tangata ma le whaai vai lalo atu. O le mera lewa tupu, se whamanuanga tele ana mo Samoa. Al fala velave sa ke le fiona tete sidi ia tulanga sa papena ona fai New Zealand ma tato le afia ia finga ia kolone va ai ma fina to filau sa ke le fiona tete sidi ona leta tonu tete sidi ia mon tonu le am tonu mai le tua o fa mon yanga le o Samoa e se foi va ai sa va ai fui nei to ina natem e se va ai sa va ai le fiona tete sidi o le metel lenga ia tu le epa e fa wau mai ia me nam tanga le mena tupu e o mal temine o le lava tele tonu le fiona tete sidi e le o maua sa mo fa mon yanga le o no fai unga le na fai ra banga le o le fai unga sa o ai o tangata mo fa na o le fai va nei lalo o malato fa na e ngai final o sixteen New Zealand me putir portasivo lo ono portasivo lo var portasivo 5 o me o malaya o lo ia le fama janga le tunu vai na o ese le fama inga mal to fama mau le saya le fiona tete sila Dr. Tule Epa e o mai le terminei o le la vai mawala na vanua e fa leo e pelon tai tununga e le o maua sa ngoa whamonyanga le. Le ala mua sui mene, ma tali me whapene e inu. E o le unga mua, o le unga nae, e muli tai mai ai. O le ala le awa o whaine le vaenga le unga whina le. Le unga fau? Le unga fau,
a leo ngā tusa ma le unga whaavai. E mai mautei. Le alau tātou vai, wa leo ngā tusa. Wa le tu saia ma seksengi lena se tātou. Wa le tu saia ma tātou seksengi lo New Zealand. Oma me oma. Te no whai Samoa a oe seksengi New Zealand. O le alau wa le mulmulita ia tu langa nā. Le alau sa o le leia le whionga le te sile a tokta tu le epa. Le alau toi fo email toi ina. Toi wha leo pēr le melea e tali tolu na ia o le whamonianga Samoa le o mai atoa. I rawa toi sa whartato atunu. O le melea le sa tauna whai e whina le tato whai ngā malo le nei. O le toi reu ngā inga ia New Zealand. Whamone mole. O le muli multa ia. Mai e te tauan toi fo i tua le tūlanga le unga mua lea. Tauan se sengi tato tangata. Lea la i eri tau sanga i whina le whionga te sili. E tato lava i New Zealand. Tātou lava ia seksengi New Zealand. Vai dese se le seksengi New Zealand. Tātou ia. Tātou wo koe unga i le lei. Wha mole mole. Toi wha fo i le mea na sa wai. Whaila toi wha fo i. Ia le to tele ntangata si o tātou watunu. Na e to a tele nei a inga wo mai ngā wenga wha vai temi. Wo fio mai tele mea wo le mo sai tia. Ai pangalea. O le whamonianga sa sau ia tātou. Anoa e moi foliaka. Ia le toi mōre tātou avanoa. E peo tūlanga nā ia inu te tali atuai, whaftai tele lava le, whaftai e le atua. Whaftai le atua e hala mai le whionga te siri a Dr. Tule Epa. E le tai o le tua ngai temi nei. Hala mai ni mawhauwhaunga whapenei. Ia wāri tātou atunu. Ia, tule fō malisi mea. Ia se i le o fo i lai whainā mea te le. E se i toi tautaro sa ngā atu ia New Zealand. Fo i lene mo le whaafai ngōwhia ina na apalai mai o visa whapena fo i ma au se tālia. Wa e to tele au na isi a inga. Ia e leini masini e whaatino a inga luenga i o le kau apalai o visa i lungo le online. Ai a o fo i la tole fo i kampani ia po na i pisinisi e wala tau whaian me lea inga luenga leo le apalai o visa tole fo sa se launi ma se fulu mua au kakangok ngi koe su e aku ua koe kiki hao le awheta la anga ruenga umana batole fo. A when mafuanga nā o le finale o le whamorisi a umana whamanga le whunga te siti. E le wha pe wabe se li unga lea. O lai ai lava. Le teimi nea le tatu atunu. Toi wha fo i ali me le unga lea. Ona whaingofia leo me uma. O uma me e tatu te vevesi o whainga tāle mo whainga tāle o New Zealand. O ese le o ana wha pēna le tātou te tengi New Zealand. Ia wa tātou mau umma whamonianga. O whamonianga tātou e leni whamonianga a lātou. O tātou na mai ele le whai unga whamisinunga. O le mera lewe ni tātou. Instead mai mau tātou te kasi an me ka ko focus e koe wha fōi la wale unga whamisinunga. Mai tangata na whananau mai laro le whaiva. Mau a whamonianga ne. O ko meki ala ko unga seksengi New Zealand. Le te mila nei. Anga e seksengi la New Zealand lalo le unga le whamisinunga le ainu. Mangoi le hingi visa. Nai mana wha hingi visa le wa seksengi. Ai mo e le seksengi. Ia amatau lia whai ainu o ko kele o kākou le wa seksengi New Zealand. Ko kele le tunu. Nei a inga le sa mo le mai ngalwenga whawai teimi. Ana le aina mena. Manua mea lato yeso e lato ngalwenga matoi fwoi sa mo. Te le whamonianga vai o toa tele o tangata. Mai le teimi nei e New Zealand. E kore whai uma, ale kore whai ta mamati nā, e kore whai whānau, ia ma whānau o whānau. E tume toi te le le wad fiso swani, te le whamonianga le tunu. Le wa misi i, misi mai i, le ala whai na te te mai la whianga te sili lamtanga, wa vave te le tātua tunu, a se wawai tonu le mele, le ai, ia le ala watau te minei. La mea koe complain nei, la wha mai New Zealand. Me la lea, la e te lea lewa noa, wa le muli tai New Zealand. I le tūlanga pio mena inu, o le ranganga la whina o le whianga te siri. La e tū mau le unga lea, longa winga, o le whamunianga sa mo la e tū mau. Pa wale mea tātou, o le unga i e toi pai ai. Pa wana, a toi pai lo i, umanga visa. A whaiwhingi visa, i le tō tele nei tangata pēnei sa no. A le tō tele o le atunu. Ia, le tātou wa ai, i le tō tele nei tātou mātua tausi Samoa. O la tau le whamunianga mea lea, a whamlawe, o le mwhaina mai. Ana whape whamanui, e o mai umani usi le siaki koe foi. Siaki koe foi. E ke lea lo whalai nei a tātou mātua i Samoa. Te lea lo whailu ta māmalo tina e le o mōr whamunianga lea,
le wala misi le famunianga le le tam fai mele finga te siti o le faafetaia ia te auia o se tangata Samoa alofa e alofa i le tatu vai nei o le ala o mo le lima e afina le tausaga le fapainga le sa o tala lisi au fasalauna ko fai mai foi ko ke mai ngai fai me le ai ma se mea nga o polo polanga pe pelo a mi eto te fai o mo ko asisi ia di mo le nga foi tama fasalau ia ke le o mea ko promisi ko fa menge roka ko le pa le ai ma se me ko o le pe pelo le la tatu va ai te le maftianga le ngafa mlauri te mine ia na o ia le alu sulu lungo o le afina le lungo o penga fai lang te le va ai e toi fai pulo le fas wala ku se si songa nga o ia asia no fier ka nga ko wala bea wa maua le ngo fier ka nga ka fai pepelo e le malo lo e la melo tupu mai nei ia na wa ma fa matalo tala ya yon ia fa la vela e le ke ku fa ku singa la o le yon Mano. o te no tangata le tauna na tato tino le temine o tamai tai pale bia e ta taulun sa faisana fai unga le sunga ya lauti ma fa lava Te lo foi ia o le fai unga na tato pokala me mone yaso tato pokala me ata yao ia o oe malo soifua maloloina mai le fionga i le li fo mai le fetalenga ia dokta le ausa ia male polo kalame matango fie i le aso ata yao ai sa molo watu nupele le loto mane anganga te tari tonu fo i wale o maua stata so ta inga mana fionga ta isili awo tau fia uma tūlanga o lo au ai atu ia ila fionga ta isili ia tato talo pea maua lona soifua malolo ina ia mau fo i poto male mana malama ia wale fa awa wino tiute tau tua ile mamalu o Samoa faafetai luga o apio foliga faapea foʻi tatou YouTube mo le tusitusi mai tele foʻi o tou finagalo ia viia le atua ona o le tele o tou manatu matagofie faamanuia le atua i toega o lenei aso ia mai se foʻi mafuta mai tonu o falefaigaluega o le toʻatele o nisi faamanuia le atua maua lo tou malosi ia ua le saʻilia o le tamaoaiga mo nai aiga ia ae mai se foʻi le mafuta mai totonu i luga o le ala tele ia pui e le atua o tou mai feoa ia i ala tele mave tapua inga matua i maota malawa ia awai ma le atua e manuia ai e tou tapua inga nei aso fo inisi o feagai pea magase o le tino lago maluina i le atua tou taʻotoga tigā nei aso fanau ia oaʻoga ia pui o tou mai faalavelave ono tupu faafuaseʻi ia mausitaʻi pea i matua ma le faamatalaga mo o tou a o le ituua foʻi mo aʻoaʻoga ia i foʻi se tala ua lē tautamāliʻi Samoa i lau faafofoga mai faleia i le fale o le atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga le maota Samoa viiga o le atua latou foʻi o e asiasi mai Samoa New Zealand ma Australia e mai se foʻi o le malo tele o Amerika ia puipuia outou mai le suiaʻiga o le tau o atunuu o loo tou asiasi ma fai malōlō i ai latou foʻi o loo ita mai nei polokalame faamanuia le atua i lau ita ae faasoifua ia Samoa mai le maota Samoa viiga o le atua i sini Ausitalia so much.